Horas ma di hita saluhutna, songon naung somal. Isi ni videonta on taringot mambahas tu peran ni natuatua ni huta. Adong do hata ni natuatua na mandok, tinallik landorung bontar gotana. Sisada anak do dohot boru na mardongan sahuta. Tung pe angka pulikpulik margana manang hau tintin ora ninna bungkulan ni ruma. Sai pamintoran do i ma natuatua ni huta. Aha do lapatan ni on? Molo adong angka ulaon di donganta, tontu hita natuatua manang raja ni huta didok, ingkon hita do manuturi. Boi do hita tong maniroi, raja paniroi inna. Bulung ni bulu duri sanjongkal dua jari, di angka raja panuturi, jala ingkon na ringgas mangajari. Bisara ni molo adong angka na humurang manang angka na tading di ulaon ni donganta manang na dongan sahuta, tontu hita ma di pudi na laho gabe manuturi. Boi do antong hita nanget mangkatahon. Jala ndada pola gabe sai hatahon tong manang gogo baenon suara hata nuaeng gabe pola tarikon mik. Sada contoh, olo do adong angka na tading manang angka hata nuaeng di tano parserahan on, olo do parsaut manang parsinabung. Diboan sian huta na asing di sada-sada marga. Jadi olo do adong angka na tading ulaon i. Tontu hita ma na gabe manuturi di pudi nasida. Tongka do songon sambil na bingkas manang rupani sai mangintip-intip di hasalaan. Jala adong na deba olo do rupani pintor olo muruk jala mandele. Isara ni ndang dapot di angka parjambaran manang mangangkat. Tongka do i mangintip-intip di angka hasalaan. Molo hurang pe ulaon ni donganta manang dongan sahutanta, tontu hahuranganta do i. I do lapatanna hita na sisada anak sisada boru. Jala dos do tuhutna. Mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon, ingkon natuatua ni huta do disi na gabe mandongani hasuhuton. Isara ni di ulaon unjuk, tontu hita sahat tu na manimpuli, i ma di na mangolophon. Manang hata nuaeng inna mangkatahon olop-olop. Ai do naung tajalo jambar, jambar ni natuatua baen pamuli boru nang pangoli anak. Ai arga inna jambar juhut, arga jambar hata. Laos i do, dos do tuhutna, sarupa do di tanggung jawab. Molo dung do tajalo sesuai di angka parjambaran na masa di luatta be, tontu hita tanggung jawab. Jala tongka do hita tong. Contoh, adong do na deba tingki pajumpang di angka na martondong manang na marhulahula boru, ndang dapot di angka manang beda versi cara pangulahonna, beda sian hasuhuton dohot tu hulahula. Tontu hita ma na gabe berperan natuatua ni huta na gabe songon tiang di tonga. Jala tongka do gabe sisantik api diri na masak. Manang ingkon siat do hita natuatua ni huta na nidokna sintopi api na rarat. Molo adong di angka hata muruk manang angka na so pajumpang di angka na martondong, molo di mata ni ulaon i antong, tontu hita ma i ma natuatua ni huta na gabe paniroi. Songon dia ma asa tu dimposna ulaon i. Jala adong muse sada nai, molo adong angka ulaon na marasing na masa di hami, na masa dison, kunci ni sada ulaon tontu di hasuhuton. Alai tahatahon ma di hata ni ruhut. Aha ma ruhut na taantusi, i ma tahatahon. Molo ndang tarima hasuhuton i, ugasan nasida ma i. I do asa marpangke hata na nidok ni natuatua: Lata pe na lata, duhutduhut sibutbuton. Hata pe di hata raja, hasuhuton do sihuthonon. Jala tongka do tadingkonon ulaon ni hasuhuton molo hita natuatua ni huta. Ise do natuatua ni huta? Naung mulai ma i, boi ma i sada sian molo na masa di panombangan manang di parserahan, ketua ni saringkat, ketua ni saringkat parsahutaon. Dohot angka naung jotjot martopitopi amak, ise sijalo jambar di tingki tonggo raja dohot raja sise di tonggo raja, manang molo di tingki sian pihak ni parboru, ise sijalo ingotingot. Dohot di angka parjambaran di na marhata sinamot sian natuatua ni huta, tontu kawalonna ma ulaon sahat tu na simpul. Songon i do tong sian pihak ni paranak. Tontu ingkon sahat tu na mangujungi, sahat tu na manjalo hata olopolop. Jala ndang santabi di angka siburju roha, ndang gabe holan hata di parjambaran dohot di olopolop i hak. Alai tanggung jawabta tongtong do hita manuturi jala mandongani hasuhuton sahat tu na simpul ulaon. Molo adong angka na humurang manang na tading di hasuhuton, tongka do na gabe pailahon manang tongka do gabe tadingkonon. Jadi songon i ma isi ni kontenta songon bason, di angka na hurang andol pe di angka pandohan, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.